Auzu billahi mina shaitan rajim. Bismillahi rahman rahim. Bismillahi rahman rahim. Bismillahi rahman rahim. Assalamu alaikum, m baadiŋ Gambiyankoolu. M be ali bee kontoŋ na, ali toolu niŋ ali kontoŋ la, ali niŋ ali baadiŋ maa loŋ, Sheriff Ceesay, Operation 3 Years jot na. M be ali bee kontoŋ na, n na Alfaa Baa tooyaa la miŋ keta King Sport ti. M be a yitandi la Gambiyankoolu bee la ko President Barrow aniŋ moolu miŋ be President Barrow bala, i ka ɲiŋ ne fo ko atelu Gambiyanoolu, ali maŋ haaɲi, ali te finti la, ali la diyaamoo wo le siyaata. So i ko n na diyaamoo le siyaata, i ko President Barrow ye, i be ɲiŋ miŋ bee la, i be kuma kenseŋolu la, niŋ December siita i te finti la. So woto Gambiyankoolu, ali ŋa wuli, Gambiya diŋ kendoolu, ali ŋa wuli, n na halaaloo felenti, halaaloo miŋ ye a loŋ ko a seneyaata, ka President Barrow ka a bondi, a te tambi la montoroo waati naanoo faŋo la faŋ. Niŋ atelu Gambiyankoolu, niŋ a tara ali fintita, ali ɲanta finti la ɲaamiŋ, puru ka President Barrow bondi, a te montoroo waati saboo faŋo taa la, ECOWAS, African Union, United Nations, European Union, aniŋ embassiesolu miŋ bee be Gambia, i be laa la Gambia diŋolu kaŋ, i be a fo la Gambia President Barrow ye ko m maŋ lafi fitinoo la Gambia kono. Ali bee ɲanta ɲiŋ understand la ko ECOWAS la naa Gambia, i maŋ naa President Barrow ye Gambia kono. ECOWAS naata Gambia diŋolu le ye. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ ECOWAS, hani Gambia la karte fayoo i maŋ i daa bula jee because i ko m be n na time-oo le waste kaŋ. Biriŋ ŋa Yaya Jammeh bondi a balanta, wo tumoo le ECOWAS naata puru ka Gambia ka a tankandi, bari i maŋ naa jee puru President Barrow la. So woto n ka miŋ yitandi Gambia diŋolu la, wo lemu ɲiŋ ti ko President Barrow be feŋ ne ke kaŋ n na bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko a be fitinoo le naati la bankoo kaŋ, sii fatanfansoo a ka fitinoo le naati bankoo kaŋ. President Barrow niŋ a la moolu, a ye campaign-o ke ka a faŋ yitandi ntelu la ko a mu Mandinkoo le ti. Ntelu wo maŋ kumaayaa ntelu ye. Whether i mu Mandinkoolu ti, because ntelu Mandinkoolu ŋa Yaya Jammeh support le fo luŋo meŋ na a taata. Mandinkoolu be a support kaŋ. So ntelu, we don't care. Ntelu lafita miŋ na rek, moo kendoo, anduŋ wo tumoo m be bula kaŋ President Barrow nooma, ŋa a muta ko moo kendoo loŋ, ŋa a muta moo loŋ miŋ ye a loŋ ko foroo loŋ, ŋa a muta ko moo loŋ miŋ ye a loŋ ko niŋ a niŋ moolu ye laahidoo miŋ taa, a be wo laahidoo, a be a timmandi la le. Bari President Barrow maŋ naa ke ɲiŋ moolu feŋ wo feŋ diŋ ti, President Barrow maŋ lafi feŋ na fo miŋ ye a loŋ ko wo lemu ɲiŋ ti ko ate be feŋo miŋ soto la Gambiyankoolu bulu. Anduŋ Amerikankoolu la president kiliŋ ye a fo, a ko, bankudiŋ wo bankudiŋ niŋ i wulita somandaa, i ɲanta i faŋ ɲininkaa la, nte ɲanta muŋ ne ke la n na bankoo ye, bari i maŋ ɲaŋ na ɲiŋ ɲininkaa la, n na bankoo ɲanta muŋ ne ke la. President Barrow aniŋ a la tiimoo bee, aniŋ Mandinka diŋolu miŋ bee be a nooma, i bee be a nooma daliiloo miŋ na, wo lemu ɲiŋ ti ko Gambia ɲanta muŋ ne ke la itelu ye. So woto ali ŋa n na bankoo bondi, n na bankoo be duŋ kaŋ daamiŋ. President Barrow lafita n na bankoo tiɲaa la daamiŋ, ali n kana soŋ a la, because muŋ ne keta, sii fatanfansoo presidentoo jamaa ye a naati i la waatoolu baŋ dulaa, bari ate ye a naati a la waatoolu kumaasi dulaa la. Gambiyankoolu, m be ali kumandi la. Niŋ ali sonta President Barrow a tambita ɲiŋ sanji saboo la, Gambia be duŋ na problème baa le kono. Ntelu de, n na kalaa aniŋ n na safeeroo wo be moolu bulu le. M be international communitiesolu, i ye a loŋ, i ye a fo saayiŋ Gambia mu bankoo le ti, bankoo miŋ ye a loŋ ko saayiŋ ne corruptionoo miŋ be Gambia kono, saayiŋ ne a jawuyaata hani Yaya Jammeh la time. Haa. So woto, ntelu de, ntelu te soŋ na, you know, n na ɲeti tankoolu. Ŋa i moo juloo ke moolu la, miŋ ye a loŋ ko nte Sheriff Ceesay be a joo la, n diŋolu ye a joo, n mamariŋolu ye a joo, n mumuriŋolu ye a joo. Miŋ ye a loŋ ko niŋ i futata Bansang i ka sii sareetoo le kaŋ fo Mankamankundaa. Bii wolu ye i faŋ je, state everything be a ke la i ye free of charge. Wolu maŋ balafaa soto i faŋ ye, i maŋ balafaa soto Gambia bankoo moolu ye, i maŋ balafaa soto atelu ye, niŋ atelu maŋ balafaa soto ali faŋ ye, ali maŋ soŋ finti la ka kafu moolu ma, ŋa Barrow bondi ɲiŋ December. Ntelu de, m be miŋ ke la, m be sii la jaŋ. M be n na safeeroolu, m be continuer la. Anduŋ a fintita, a naata Tubaabuduu daa wo daa de, n si demonstrationoo ke. A te niidiyaa soto la de. So woto m be miŋ fo la ali ye, bankoo la luwaa ye semboo dii bankudiŋo bee la le. Niŋ i ye feŋ je i la bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko mansakundaa be a taamandi kaŋ, a maŋ ke siloo ti, i ye finti, i ye peaceful demonstrationoo ke. I ye a je demonstrationoolu, Ntelu be demonstrationoo meŋ ke kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko diyaakuyaa, Adama Barrow a ye soŋ coalitionoo la kaŋ a la sanji saboo ɲiŋ. Wo, niŋ ntelu fintita luŋo meŋ na, m maŋ taa sayi la suwo kono fo niŋ Adama Barrow fintita. Anduŋ muŋ ne keta, Adama Barrow maŋ taa pamitoo taa la, Gambia la luwaa to, ntelu maŋ ɲaŋ na pamitoo taa la, niŋ m be demonstrationoo ke la, niŋ a ye a tara kidi te moolu bulu, niŋ a ye a tara jooraŋ te moolu bulu, n kana moo la feŋ tiɲaa, anduŋ ntelu be ɲiŋ bee, m be a bee ke la le. I si a je. So woto, m be miŋ yitandi la Gambiyankoolu la jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, aniŋ Gambia soojaroolu. Gambia soojaroolu, i te soŋ na moo wuli kiliŋ, ali ye finti, ali ka ali be moolu disturb la Gambia kono. Bari Gambia soojaroolu, niŋ ali moo wuli 100 fintita siloo kaŋ, Gambia soojaroolu le be laa la ali kaŋ. Gambia poliisoolu, wolu le be laa la ali kaŋ, because i be a loŋ na ko Gambiyankoolu le diyaamuta teŋ. Gambia soojaroolu ka wo doroŋ ne batuŋ, Gambia poliisoolu ka wo doroŋ ne batuŋ. Bari moo wuli kiliŋ, moo wuli fula, atelu ye finti, atelu ka ali be moo wuli keme naanoolu ye miŋ sindi ali ka ali, wo a buka ke noo. So woto ye bankoolu miŋ be jaŋ, hani Jine miŋ be ali daa la, ali ye a je le moo miliyoŋ joli le fintita? Moo miliyoŋ 3. Gambia maŋ need moo miliyoŋ 3 la. Moo wuli 100 ka ɲanta. Ali moo wuli 100, ali finti. Ali bee bulu kenseŋo ye finti. Ali bee ye ali la normal dendikoolu duŋ. Moo kana party la dendika duŋ. Ali bee ye ali la normal feŋolu duŋ. Ali ye Operation 3 Years la tiisaatoolu saŋ. Ali ye Operation 3 Years la tiisaatoolu duŋ. Ali ye finti ŋa Banjulu bayindi. Niŋ ŋa wo ke, minnu bee be tubaabu dookuwo la, i maŋ tara taa la. Because muŋ ne keta, i ko i be Gambiyankoolu le juubee la, moo joli le be finti la. Niŋ i be tubaabu dookuwo la, i ye a je ko bankoo kara kiliŋo bee fintita, i ti taa. So wo dammaŋ dammaŋ wo be kuwolu tariyandi la le. So woto Gambiyankoolu, ka President Barrow bondi a sooneeyaata. Ka ɲiŋ mansakundaa ka a dandi a sooneeyaata. Anduŋ Gambiyankoolu, ɲiŋ mansakundaa la bondoo mu miŋ ti, niŋ ali ye ɲiŋ mansakundaa bondi, mansakundaa kote ne ti naa ke sumaŋ President Barrow be daajikoolu meŋ ke kaŋ Gambia kono. So woto Operation 3 Years jot na, m be ali kumandi la, m be a fo la ali ye ko, ali finti. Sako sii fula bi jaŋ, Mandinkoolu niŋ Fuloolu, a lafita ntelu le kuŋolu taki la ɲoo la. Ali n kana soŋ a la bii, ali n kana soŋ a la saama. Because muŋ ne keta, President Barrow maŋ jari ntelu ye wo la. Mandinkoolu niŋ Fuloolu ye katoo meŋ ke, ye maakoyoo meŋ ke President Barrow la, ka a bondi a maŋ ke feŋ ti, ye a ke feŋ ti, niŋ wo maŋ naa feŋ miira. A maŋ palaasoo sayindi moolu ma buuɲaa niŋ respectoo kono. Ali ŋa a bondi jee. Mandinkoolu ko, niŋ moolu ye buuɲaa tea fata faa dii i la, niŋ i maŋ a taa, niŋ i ye dooyaa sankili faa dii i la, i ka wo taa le. So woto, December, niŋ wo siita, ali ŋa dooyaa sankili faa dii a la, a be wo taa la. Woto m be ali bee tentu la, m be ali bee jayi la, ka a yitandi ali la ko Operation 3 Years jot na. Niŋ moo woo moo niŋ ka a fo ali ye ko m be caahaanoo la, m maŋ tara caahaanoo la. M be a bondi la, m be moo sayindi la a noo to. Wo maariyoo m be miŋ sayindi la a noo to. A maariyoo be electionoo conduct la. A maariyoo te loo la karte fayoo la kotenke. Partiyolu bee ye taa ye karteo fayi, niŋ miŋ gaɲeeta, a ye mansakundaa cika, a ye a sayindi wo ma. Gambia bee kuŋo ye diyaa, ŋa n na term fuloo londi, president te tambi noo la sanji 10 la koteŋ Gambia kono. M bee kuŋo ye daha, military te coup d'état ke la, militaireolu miŋ be bankoo kaŋ i be bataa miŋ na, militaireolu i kana moo taa kotenke, ye i la juwolu kafu, i fanalu ye i la dimbaayaalu balundi noo. Ntelu be ɲiŋ ne kele ke la Gambiyankoolu ye. So woto Gambiyankoolu, ali ŋa wuli, ŋa President Barrow ŋa kuntu a ɲaato, a ye dampaŋolu miŋ a bee soroŋ kaŋ, ali ŋa i kuntu ɲiŋ December, janniŋ i be meŋ na. Ali abaraka baake, ali niŋ ali baadiŋ maa lemu Sheriff Ceesay, Operation 3 Years jot na, under the leadership of King Sport. Ali abaraka. President Barrow, a niŋ a la moolu niŋ i siita State House, sebe, biye, sebe, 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 Mandinkoolu, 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 Mandinkoolu. Mandinkoolu le ye n ke power to. Ate maŋ ke Mandinkoo ti. Saayiŋ Mandinkoolu lafita bo la a bala. Ɲiŋ mu kumakaŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a dangerous ta baake. Bari muŋ ne keta, Mandinkoolu ko, you know, niŋ i ye a moyi fulandiŋo la ko m bi taa école, a ye a moyi fula baa le. Hamat Bah ɲolu, aniŋ moo koteŋ Baba Lee ɲolu, wolu le ka ɲiŋ semboo dii a la. So, wo le ye a kendi a be taama kaŋ a kuŋ kono ko, ŋa Mandinkoolu neenee nuŋ, ka a yitandi i la ko, you know, nte mu Mandinkoo le ti, wo ye a tara m maŋ ke Mandinkoo ti. Saayiŋ batu ŋa muru m baadiŋ Fuloolu kaŋ. I be a loŋ na ko Gambia Fuloolu wolu le ye kuŋ soto. I be a loŋ na Gambia Fuloolu wolu le lafita Gambia la ka tambi ite la. Anduŋ Gambiyankoolu, m be miŋ fo la ali ye, hani Jimara kono President Barrow a te gaɲee la jee. Because moo te Mama Kandeh je la, i ye karteo fayi, you know, President Barrow. A juubee coalitionoo la ɲiŋ electionoolu miŋ bee keta Jimara kono, a mu president ti ɲaa wo ɲaa de, coalitionoo maŋ win noo Jimara kono. Haa, a mu president ti ɲaa wo ɲaa de, coalitionoo maŋ win noo Jimara kono. So woto Gambiyankoolu, m be miŋ fo la ali ye, ɲiŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a lafita sii fatanfansoo le dundi la Gambia kono, wo le be taama kaŋ a kuŋ kono, ka moolu divide. Ali kana soŋ moo la miŋ ye a loŋ ko a be moolu divide kaŋ. I la ɲiŋ kumakaŋolu fanaŋ, m be a bee safee la, m be a bee kii la ECOWAS ye ɲiŋ waatoo kono, m be a kii la African Union ye, m be a kii la European Union. Aniŋ all the embassies olu minnu bee be Gambia kono. Wolu ye a loŋ ne ko ntelu maŋ tara President Barrow tooɲiŋ kaŋ jaŋ. President Barrow ye sanji 3 le fo Gambiyanoolu ye, anduŋ a halaalayaata. President Barrow faŋ, saayiŋ ɲanta tara la ŋa a bondi, biriŋ a balanta tumoo meŋ na. Bari ntelu Gambiyankoolu lafita miŋ na mu luwaa, ka bula luwaa nooma. December, ŋa karte fayoo call. So wo December, President Barrow, diyaa kuyaa, a diyaata a ye, a kuyaata a ye, a be bo la State House o kono. So woto m be miŋ fo la Gambiyankoolu ye, ali m bee ŋa loo ɲoo kooma, sako ntelu Mandinkoolu aniŋ Fuloolu, a lafita ntelu sii Fuloolu miŋ ye a loŋ ko a lafita n kuŋolu taki la ɲoo la. Ali n kana soŋ moo miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke feŋ ti, moo miŋ ye a loŋ ko moo maŋ a loŋ Gambia kono, moolu ye a ke feŋ ti, moolu ye a ke niŋ moolu ye a loŋ Gambia kono, bii wo lafita ka Fuloolu niŋ Mandinkoolu ka wolu kuŋolu taki ɲoo la. Bari alhamdulillahi ŋa fula kendoolu soto, minnu ye a loŋ ko, minnu be ko Alhaji Jawo ɲolu. I loota ka a yitandi i la ko, saayiŋ i ka naa, i ka a fo ntelu ye ko, wolu mu Mama Kandeh la moo le. And so what? Fo Gambia diŋolu le ti. Niŋ i be Mama Kandeh yaa, that's the, wo le i la party of choice ti. Gambia is a secular state. Gambia mu bankoo le ti, moo wo moo niŋ i lafita party o miŋ support la, i ye a support. Bari niŋ i ye a je kunuŋ ko i maŋ a fo i ma, niŋ i ye a je bii i be a fo la i ma, i soŋo loŋ. Haa. A juubee, ntelu bee ŋa, i ye Mandinkoo bee bayi. I ye Fatajo miŋ ye a loŋ ko a be dookuu kendoo la Nawek, i ye a bayi, i ye moo ki jee, bii miŋ ye a loŋ ko Gambia koridaa, kuraŋo be koridaa wo koridaa kono, i bee be kumboo kaŋ Nawek la kuwo la. President Barrow baloo maŋ faa Gambiyankoolu ye. President Barrow maŋ hiina soto atelu ye. Atelu Mandinkoolu aniŋ Fuloolu, ali wuli. Ali ye sii fatanfansoo, ali ye a bayi ali la bankoo kaŋ. President Barrow aniŋ a la teamsoolu, i lafita miŋ londi la Gambia kono, ali ŋa wuli, ŋa a kele, ŋa a bondi. Anduŋ puru ŋa a kele, duniyaa ye moolu support, duniyaa ye laa moolu kaŋ, ECOWAS ye laa moolu kaŋ, wo le mu ɲiŋ December ti. Na December mu muŋ ne ti, wo le mu ɲiŋ ti ko President Barrow aniŋ coalition o, Halifa Sallah ɲolu, ka taa Aji Yam Secka ɲolu, i ye bankoo bee taama, i ye miŋ fo ntelu ye sanji 3. Anduŋ i la manifesto to, sanji 3 wo le be jee. IEC, i ye sanji 3, i ye wo le landi jee. Mama Kandeh ye sanji 5 le landi jee, Yaya Jammeh ye sanji 5 le landi jee. So, woto a halaalayaata le, ntelu Gambia diŋolu ŋa President Barrow ŋa a bondi ɲiŋ December kono. So, woto, Gambiyankoolu, m be ali bee kumandi la. Muŋ ne m be Gambia lonnaalu fee ɲoo la? Fo diinoo ɲanta ke la seasonal le ti baŋ? Yaya Jammeh ye meŋ bee ke Gambia kono jaŋ tuŋ, Gambia lonnaalu le maŋ tara a kooma jee ka a faasaa. Gambia lonnaalu le maŋ a support a bee to jaŋ tuŋ. A bee mu baataroo le ti i ye a faasaa waatoo meŋ. Wo tumoo niŋ i haaɲita Ala ɲaa nuŋ, i loota Yaya Jammeh, i ko a ye i ka meŋ ke ŋa a moyi le, ŋa a loŋ ne, anduŋ wallahi a maŋ koreki, Ala be i jani la a kaŋ. Niŋ tulu fula ye a moyi, Yaya Jammeh be a tu la jee le. Hani niŋ ka a tara a jarita i ye itolu soroŋ. Bari i maŋ a je i ye i deyaa a fee. Moo jelu le faata i la deyaa kaŋ, i la dewo kaŋ? Moo jelu le toorata i la dewo kaŋ? Bari président ye meŋ fo doroŋ wo le mu: إذا قالت حذامي فصدقوها، فإن القول ما قالت حذامي. Niŋ a ye meŋ fo wo le mu, kuma te jee. I ye présidentolu ke Ala ti. Président keta Ala ti mintoo maafaŋ ne la? Waati jumaa le mu a ye Alayaa soto? Diinoo maŋ wo fo moo ye de. A maŋ a fo n ye ŋa présidento batu. Diinoo ye meŋ fo n ye, ali n batu ŋa a fo ali ye, diinoo ye meŋ fo, itolu ka meŋ niŋ tooɲaa jahasee ɲoo to. Meŋ mu tooɲaa ti, diinoo ye meŋ fo, itolu ka wo meŋ niŋ baataroo jahasee ɲoo to. Présidentolu la kuwo to, ɲaatonkoolu la kuwo to. Diinoo ko, ali kana jooraŋo sika, ali ye finti ali la mansa kaŋ, ka a fo ko ali be bondi la jee le forosoo le la. A taata a naata ɲinaŋ. Ali kana jooraŋo sika de. Ali ye a fo ko ali be ali la mansalu bondi la jee forosoo le la. Diinoo ko ali kana wo le ke. Wo le mu الخروج على الإمام. Itolu ka wo khurujul imamoo ɲiŋ, i ka wo le fasari hani ka président against fo. I ko mu khurujoo le ti على الإمام. A ɲoŋ kuma kuntaŋ te keeriŋ, a ɲoŋ baataroo te keeriŋ. Lonnaalu ye hakkiloo tu. Ka tooɲaa fo, aniŋ ka jooraŋo sika, wo le mu kiliŋ ne. Ka i la sondome sooloo yitandi, ka i la woosii daa yitandi, aniŋ ka jooraŋo sika moo kamma, wo le mu kiliŋ ne ti baŋ? Wo le maŋ ke kiliŋ ti waayi. Mansalu ɲanta a loŋ na le ko, niŋ i janketa ntolu le mu tilindirilaalu ti, a ɲanta ke la nuŋ itolu lonnaalu le ti. Bari biriŋ a maŋ ke itolu ti, nte le ye a fo de. Anduŋ ŋa a fo le, ŋa a fo fanaŋ, anduŋ m be a fo la le fanaŋ. Gambiyankoolu, ali la laahidoo meŋ be ali niŋ ali la ɲaatonkoolu teema, niŋ i maŋ a ke luŋ wo luŋ, ali finti niŋ kuluwo niŋ daajikoo la, aniŋ tenkuŋo niŋ kiisoo niŋ tankoo la, ali a yitandi i la ko n na laahidoo le, ali ye laahidoo meŋ dii n na. Ali ye n na kumoo moyi le, ɲiŋ ne mu n na kumakaŋo ti, nte le ye a fo, anduŋ m be continuer la le ka a fo fanaŋ. Maaɲaa jawuyaa nte wo ti, tiɲaari nte wo ti, ɲapinka nte wo ti, niŋ moo wo moo duŋ fanaŋ dunta moolu kono, a ye wo daajikoo kiliŋo yitandi, poliisoolu, soojaroolu, ali. Fati Mohamed, a fo Alhaji Ibrahima ye ko China Guangzhou, a fo a ye ko, kunuŋ, i maŋ diyankaŋolu meŋ fo kunuŋ, bii le i be wo diyaŋolu fo la. UDP-nkoolu maŋ diyankaŋolu meŋ fo Barrow ye kunuŋ. I ye a loŋ Mandinkoolu ko, i ko i sitiluŋ i maŋ diyaŋo meŋ fo, niŋ firiliŋo ye wo diyaŋo fo, nafaa daŋo be dooyaariŋ ne. Haa. Moolu bee le ɲaa be Barrow la dookuwo la wo bankoo kaŋ jee. Meŋ maŋ lafi a je la, wo te a je la doroŋ. Bari Barrow saayiŋ maa, a keta moolu bulu sanoo le ti, a keta kodiforoo ti, a keta diamond, a keta luuluwo le ti. Niŋ i tambita i maŋ a la dookuwo je, i naatoo i be a la dookuwo je la, wo mu diyaakuyaa le ti. Haa, bari mennu ye a loŋ ko i maŋ lafi Barrow la bii, i maŋ lafi a la saama, wolu hani Barrow la kuu kendoo meŋ fota, i nene te a like la. Haa, duniyaa le be wo ɲaama, moo ye wo understand noo le. Bari ka a fo ko a maŋ dookuwo ke bankoo ɲiŋ kaŋ, hani wo is another statement. M baadimma Alhaji, i ye tenta mo Dubeŋ kono, n faŋo la Badibunko, i ye tenta mo Dubeŋ koto. Haa, n ko niŋ ali ka ali bula la Barrow nooma, always ali be malu la le. Always Barrow be ali jolondi la niŋ palanteeroo la le. A te baayi la muk. N ka tara moo kiliŋo le pipiita koteŋ ka ɲiŋ passeport problème la, ɲiŋ problème kono jaŋ, ɲiŋ passeport kuwo la, ɲiŋ problème, moolu bulu Gambia, ɲiŋ forumolu kono jaŋ. Haa, passeport, Barrow ye moolu la passeport ke tiɲaandiŋ koomaa ti de, a ye a ke tiɲaandiŋ koomaa ti, a ye a ke tiɲaandiŋ koomaa ti. Kuwo labaŋo keta ɲaadii le? I ye a la faŋ telefoŋo la liilaa, i ye passeport dii moo meŋ na, moo te a baŋ na i ye a tee noo la. A telefoŋo la liilaa, two different name, Abubakar Dabo, Hussein Dabo. Kabiriŋ Gambia baa ye a wuluu aniŋ saayiŋ teema, moo nene maŋ a la wo too moyi, ka a fo ko a too mu Abubakar Dabo le ti. M bee ye a too loŋ Hussein Dabo le la. Anduŋ hani a la ballot box o, Hussein Dabo le ka tara safeeriŋ a bala. So, wo doroŋ ye ate disqualified ne puru a ye tara UDP faŋo ɲaato faŋ. Wo doroŋ ye ate disqualified ne puru a ye tara UDP faŋo ɲaato kaŋ yaa. Bon, ite maŋ sii foloo, ite maŋ sii foloo, i ye maa yitandi moo la, wo mu, it's corruption. M be a fo la corruption, corruption le fanaŋ mu a ti. Yes, of course. As a leader, you shouldn't behave like this. You should not have a two different name, two different passport. Meŋ ye a loŋ ko different name, the highest document of the Gambia. Fenkoo i ka meŋ ko diplomatic passport. Ite ye naa koteke i be naa banku taamoo la koteke, i ye ite ɲininkaa, a tolu koteke i ye rally soto, i la wo rally, i maŋ feŋ feŋ soto ka a fo jee fo Barrow niŋ a la musoo niŋ a la, fo Barrow niŋ a la moolu. A daa faŋo le maŋ kata fenkoo faŋo la. A daa faŋo le maŋ maa moolu la diplomatic passport kuwo la. Journaliste naafikoo doolu fanaŋ bi jee, mennu ye a loŋ ko niŋ a tara ɲiŋ mu Barrow le ti nuŋ, kabiriŋ i funtita nuŋ, haa, Barrow ye a ke teŋ ne, Barrow la musoo ɲiŋ ne ke teŋ, fenkeɲolu booɲoolu, a too duŋ koteke, dulaa too duŋ koteke, King FM ɲolu siifaalu. Niŋ a tara Barrow le ɲiŋ ke nuŋ, kabiriŋ i funtita, haa, Barrow keta de, Barrow keta de, i be deeriŋ tok, i ye daa suki, i buka soŋ ka jee fo. Niŋ a tara moo koteŋ ne mu ɲiŋ ti nuŋ, kabiriŋ i funtita i be a kanku la kaŋ. So, muŋ ne ye a tinna kabiriŋ ɲiŋ keta ali maŋ funti ka a kanku la? Kabiriŋ Lawyer Darboe naata, muŋ ne ye a tinna ali maŋ a invite? Ali be deeriŋ tok. Pa Modou Bojang ɲolu bee be deeriŋ tok. Wo le Pa Modou Bojang kabiriŋ Mai Fatty bota dookuwo la jaŋ, a ye Mai Fatty kiliŋ ne ka a ɲininkaa. A ka be diyaamu doolu bula la daa kono, meŋ ye a loŋ ko a niŋ Ala, a niŋ tooɲaa maŋ taa. You understand? Bari a ye a loŋ ka a fo ko niŋ ate sumata, maa le sumata, niŋ a karanta, maa le karanta a ti. Wo le, ate be kuwo kundiŋ dabali dabali ka a tara maa tambita wo kaŋ. A ka be feŋ ne bula la daa kono, ka a ye ko, haa, a ko tente de. A ye diyaamoo meŋ fo a ye, a jaabi le, ate ko a ye jaabi koteŋ ne koteŋ fo a faŋo maluta. Bari a feŋ niŋ ka malu faŋo la Pa Ousainou. Pa Ousainou buta naŋ taama dulaa la, moolu la two diplomatic passport be a buloo kono. Meŋ ye a loŋ ko two different names. Hani wo doroŋ, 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 wo ɲanta a ye wo face foloo. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Bon, atelu UDP ka kiliŋ le passeport la problème naati moolu bulu forumoo kono jaŋ. Haa, moolu la passeport le, i ye a ke tiɲaandiŋ koomaa ti, Barrow ye a ke, n ko niŋ ali maŋ fata Barrow la, ali te feŋ feŋ soto niŋ a maŋ ke disgrace ti. Discussion doroŋ, ali wo doroŋ ne soto la. Atelu moo kiliŋ Barrow tara ɲiŋ Russia koteke. Atelu moo kiliŋ le funti la koteke, haa, Barrow tara sii Ghana la président la siidulaa to. Wo fanaŋ naata ke feŋ kono meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti. Fo maloo de, aniŋ discussion. Ali muŋ ne soto ko fo discussion koolaa. Ali ye jaŋ mulumulu forumoo kono jaŋ, haa, Barrow juubee, a ye moolu faa maloo la le. A tara sii Ghana la président la dulaa to. Ali ɲiŋ UDP nkoo faŋo, meŋ ye a loŋ ko a lafita tooɲaa la. Wo le faŋo, anduŋ janniŋ wo fanaŋ ka diyaamu, a fanaŋ ye diyaamu doo le fo nuŋ. A fanaŋ ye diyaamu doo le bankee nuŋ. Bari a naata naa realize ka a fo ko a ye meŋ fo, a maŋ kumoo fo meŋ ye a loŋ kesoo be meŋ kono. A muruta naŋ back ko, a ye a fo, ate ye kuwo ɲiŋ fo nuŋ ɲaameŋ, a maŋ ke wo ɲaama. A faŋo naata naa, i ye a loŋ Mandinkoolu ko, i ko niŋ baa koo haajoo siita i ma, i be baa tee la walla i la haajoo ye tiɲaa. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Miliŋ miliŋ tafal tafal tooɲaa le be labaŋ na. A muruta naŋ koteke pam, a ye Ala tooɲaa meŋ ti, a ye wo laa kenema. Anduŋ a ye meŋ ke, a ye keebaayaa daajiikoolu fanaŋ ke, a ye ɲiŋ fanaŋ mu silaamiyaa fanaŋ ti. I ye kumoo fo, ite faŋo la kuma kasi maa loŋ. I ye muru naŋ koteke, i ye i faŋ rectify koteke, i ye muru naŋ ka a fo ko hani ŋa a fo ɲaameŋ teŋ nte de, bari i ye a loŋ ɲiŋ ne mu. Ɲiŋ ne mu silaamiyaa fanaŋ ti. Faŋ wara moo ka a loŋ i ka tara dooyaa le kono. Bari ɲiŋ moo siyoolu meŋ ye a loŋ ko i ka i faŋ jii, ka a fo ko ŋa kumoo le fo meŋ ye a loŋ ko kumoo ke, a maŋ ke kuma looriŋo ti. A muruta naŋ koteke ka a faŋ rectify moolu ye ko, i ka moolu, Barrow la kuwo kibaari ɲaameŋ ka a fo ko a tara sii Ghana la président siidulaa to. Kumoo le meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kuma looriŋo ti. A maŋ ke kuma sootoriŋo faŋo ti. Wo fanaŋ, ali maŋ feŋ feŋ soto wo kono fo maloo. Ala ye moo meŋ saŋ niŋ i ko ite be wo le nondi la, always i ka malu le doroŋ. Always i malu la le. Atelu la, ali buka ali la agenda fo moolu ye, atelu la agenda mu Barrow le ti, Barrow fans club, Barrow la fansoolu, Barrow faŋo, Barrow la musoo, ɲiŋ mu atelu la agenda ti. UDP nkoo naŋ ne buka kacaa forumoo kono jaŋ, UDP la agenda fo moolu ye. Ali la kumoo balafaa maŋ wara baŋ? Ali la kumoo balafaa warata baake le. Lawyer Darboe ye taa sii moolu bulu Bakau. A maŋ feŋ feŋ fo UDP la agenda to. A maŋ feŋ feŋ fo moolu bulu, moolu la diplomatic passport meŋ ye a loŋ ko i be a buloo kono. Abubakar Darboe, Ousainou Darboe. Niŋ a ye a tara Barrow le ɲiŋ ke nuŋ, tambi nuŋ journaliste naafikoolu wulita koteke i be diyaamoo siifaa bee fo la moolu ye. Hani cafaritoo, meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara moolu kalamuta la, a maŋ tara moolu kono ɲaa doo ɲaama. Wo faŋo ye a loŋ ka a fo dookuwo meŋ be bankoo kaŋ ɲiŋ by this time. Kabiriŋ Gambia baa ye a wuluu, a ɲoŋ dookuwo nene maŋ tara keriŋ sanji 2, président wo sii sanji 2 ɲiŋ talaa kono. I ye ɲiŋ dookuwolu bee taa, i ye i bee laa ɲoo kaŋ kaŋ. N bee mu silaami diŋolu ti. Political party la defense a maŋ jari wo la. Niŋ i be defense la fanaŋ, i ka defense niŋ tooɲaa le fanaŋ kaŋ. Bari kana defense niŋ feŋ kaŋ meŋ ye a loŋ ko saama sini saama si batu noo i la kaburoo kono. As possible noo le m be meŋ ɲiniŋ kaŋ n te wo soto la. Bari meŋ te ɲiniŋ kaŋ wo te fo la ntelu la. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Woto ali ŋa kuwolu niŋ tooɲaa fanaŋ samba kummaayaata baake le. Mandinkoolu ko fankanta kutoo moo de i buka a fara. I ye i faŋ kuma kaŋ ɲaameŋ, moolu ka i bankee wo le ɲaama. I ye meŋ yitandi tiloo, tiloo ka wo le jaa, bari i maŋ meŋ yitandi a nene buka wo jaa, ɲiŋ ne mu tooɲaa. I ko niŋ i ye a jaakuu i ka a koo kuŋ ne fanaŋ. Mandiŋ kibaaroo la baraka. I ko niŋ i ye saabaa je jurumariŋ, minaŋo je a be jurumariŋ. Kana a fo i ye a kuŋo ɲiniŋ de. Dookuwo bula teemoo la, kuŋo be dula baa funtindi la le. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. N ko meŋ fo la ali ye, ali ŋa loo tooɲaa kaŋ. Kana kaŋ laa moo la meŋ maŋ ke a soŋo ti. Niŋ moo ye kuu kende meŋ fanaŋ ke, funti le i ye wo fanaŋ, i ye Ala tentu, i ye a fanaŋ tentu a la kuu kendoo kaŋ. Wo le mu silaamiyaa daŋo ti. Bari dankoo doroŋ nte la parti, a ye n na ɲaatonkaŋo le bondi sistemoo kono, a munta wo kamfaa kamma la, nte nte feŋ ne fo la président meŋ maŋ ke kuma sootoriŋo ti. A ɲoŋ balafaa. A ɲoŋ kuu ɲimindoo. Ka a moyi ka a fo ko ali la président, ali la fenke, ali la Lawyer Darboe, wo ye naa sii, wo ye naa loo Bakau rahamaanoo bee teema, Gambia rahamaanoo teema. A maŋ i miira baake ka a fo ko kumoo doo nene fota nuŋ. Ko waati meŋ na Halifa Sallah taata taamoo la, after the political impasse, wo tumoo m be UDP. After the political impasse, Halifa Sallah taata taamoo la, kabiriŋ Halifa naata, journalistolu ye a ɲininkaa, i maŋ a loŋ fo, ŋa a miira airport le mu. Kabiriŋ i be dunta le i ye a ɲininkaa, ka a je ko, muŋ ne be kuwolu kono, comme ate ye muŋ ne je Gambia la sistemoo kono, fo sistemoo change ta le. Kono kabiriŋ luŋ meŋ na Halifa ko moolu ye ko, a ko, a to duŋ ko de ke, président le change ta, bari sistemoo maŋ change. Jamaa ɲolu le foloo ye kuwo ɲiŋ bayi. Wo tumoo ntelu niŋ atelu bee be UDP le, ntelu bee le diyaamuta Halifa Sallah la ka a dooyaa ka diyaamoo siifaa bee fo a ye. Ka a fo ko a la wo diyaamoo, moolu taa, ŋa diyaamoo, moolu doolu bulata a la fo bula, comme bula faanoo. Diyaamoo siifaa bee le fota a ma. Lawyer Darboe ye taa loo Bakau bee teema ko moolu ye ko, ko, a to nuŋ koteke, sistemoo le falinta, président le falinta, bari sistemoo maŋ, maa fo sistemoo le maŋ faliŋ, fo ɲaadii le mu. Halifa Sallah la wo le diyaamu kotoo le, a ka naa muru naŋ ka wo diyaamoo le repeat. Moolu be ite la kuwo je la ɲaadii, moo te ite la kuwo miira la ɲaadii le? Ali ye i baŋ kumakaŋolu meŋ to kunuŋ, ali ye i reject. Bii ali ka naa muru kumakaŋolu le kaŋ koteŋ ka i saba naŋ, ka a fo ko haa, system, président le change, system maŋ change. Fo kunuŋ ntelu moo kiliŋ le mu kuwolu taa ka i deny jaŋ. Ali nte miira la n na kunuŋ diyaamu kaŋolu la. Ntelu moo kiliŋ le mu kuwolu taa ŋa wolu deny, ŋa i reject. Luŋ meŋ na Halifa ko jaŋ a ko président change, bari system maŋ change. Jumaa le be keeriŋ UDP, meŋ ye a loŋ ko UDP le fansoo le, meŋ maŋ ɲiŋ kuwo je la? Meŋ maŋ a je la, daŋo be dooyaariŋ ne. Niŋ a tara moo 100 le, moo 90 bee ye a je la le. Haa, a maŋ lafi Barrow le mansakundaa la, haasidoo le mu a ti, diyaamoo siifaa bee fota a ma. Bii niŋ wo keebaa taata loo duniyaa rahamaanoo teema ko, haa, ko président le change, system, moolu be ite la kuwo je la ɲaadii le? Ali ye baŋ diyaamu kaŋolu meŋ to kunuŋ. Bii ali ka wuli wo diyaamu kaŋolu tara ke semindi moolu bula jaŋ. Moolu ɲanta tele kuwolu miira la ɲaadii le? Fo balafaa. Billahi fo maloo aniŋ discrétion. Wallahi. A ɲoŋ balafaa. A ɲoŋ maŋ tara ke, a ɲoŋ kunji miŋ do. Allahu akbar. N lafita kaccaa la Yaya Ceesay le, because kunuŋ ko ɲiŋ waatoo muumee bee, a be audio fayila kaŋ naŋ, a be n tapaasi la, ŋa a fo a ye ko ŋa UDP la mitinoo moyi le, UDP ye mitinoo meŋ ke Bakau. I la rally, because wo mu rally ti almost. A diyaata, moo siyaata, moolu bota naŋ the whole corner of, a maŋ ke Bakawunkoolu dammaŋ ne present to, moolu bota Gambia dulaa bee to i naata wo to. Because a taata a la world tour le la, because n taata fo European tour, world tour, a taata wo le la, a naata. So biriŋ a naata wo world tour ɲiŋ na doroŋ, a futata, so moolu be a expect kaŋ ko i be a benduŋ na le. Because a be jii la airport to, ŋa moolu je le ka a fo ko media bee taata teŋ, and they have, time le be i bulu, media ɲanta questionolu dii la waatoo miŋ, or the time they would give on the minute limit, they have time limit daal. Protocololu be wo fo kaŋ, so-called protocol, because I don't call them protocol, because n lafita kuma kiliŋ fo la Gambiyanoolu ye. Wo Bakau mitinoo faŋo, nte maŋ a importantindi faŋo, because niŋ i be kafoo la siyaa je la, Gambiyanoo doolu ka taa UDP nooma, just, I want people to see me that n be ɲiŋ kafoo le kono. Note niŋ ɲiŋ naata succeed, moolu be a fo la ko n maŋ tara ɲiŋ kafoo kono. Doolu fanaalu be support kaŋ wo le la, bari a maŋ ke wo vote bee be i buloo kono, because moo kummaalu bota i nooma le. Bakau jata baa, biriŋ NCP la waatoo, moo meŋ buka kaci, Bakawunkoolu ka bula moo meŋ nooma, Dembo by force. The biggest voice in Bakau, Dembo by force. Meŋ buka kaci, aniŋ meŋ mansa kewo support a la history muumee bee kono, Gambia kono. Wo le maŋ taa meeting dulaa, duŋ UDP-nkoolu maŋ kontaani. N lafita ka wo le fo ali ye. The biggest victory, ŋa meŋ moyi n tuloo la, biriŋ nte wuluuta aniŋ saayiŋ nte mu Gambia la history kono. Dembo by force every time opposition le mu a ti. A nene buka mansakundaa la principle support. Bari President Barrow lokiita baake le. To be frank enough, ŋa a loŋ ko mansa kendoo le mu, I believe in my heart ko mansa kendoo le mu, because ŋa moo kendoolu le je a nooma. To be frank enough, maŋ fana doolu bulata a nooma, wolu foloo foloolu mennu bulata a nooma, wolu mu moo interest moolu le ti. Wolu be dookuwolu le ɲiniŋ kaŋ UDP la wo group moolu, biriŋ a ye wolu baayi jamfaa la. Still naa ŋa moolu mennu je a nooma, ŋa moo kendoolu le je a nooma, because Dembo by force noolu, to be frank enough, moo wo moo be Gambia la politikoo kono, i maŋ haasidiyaa i faŋo ma, because hadamadiŋo ka a faŋo nakasa, because kitaaboo ka a fo meŋ na, lying to your own soul, niŋ i ye Ala soosoo doroŋ, Alkuraanoo ka a safee jee, hadamadiŋo ye a faŋ suufoo le deny. For example, you denying to your own soul. Comme i be i faŋo le soosoo kaŋ de. Comme a ka munta ko daal, fani a maŋ tambi ɲiŋ na doroŋ, Ala maŋ a moo daa, i maŋ soŋ a ma. N maŋ ɲiŋ wo misaali fee de. N ka example le naati comme Alkuraanoo ka a safee ɲaamiŋ. Because tooɲaa fanaŋ be wo ɲaa, niŋ i ye tooɲaa je ko i te a fo la doroŋ, i ye koo dii tooɲaa tanoo la doroŋ, still now you are denying to your own soul. So because tooɲaa mu Ala too le ti. Wo mu Ala le ti. So, Ba Dembo, nte meeta wo je la politikoo kono, biriŋ NCP time o, Sheriff Dibba ka wo le support, wo tumoo Jawara be jee. Moo bee ye a loŋ wo tumoo Jawara niŋ a la political semboo be ɲaameŋ Gambia kono. Niŋ election o keta 60% or more than 60% bee ate le ka a bee soto. Absolute majority a ka wo le soto. Absolute majority Jawara ka wo soto. Bari wo maŋ Dembo by force ɲolu je foofundi. Ate Darboe ɲolu naata first people olu mennu ye Darboe cika duniyaa kono, Dembo by force ɲolu be wo le kono. So, biriŋ UDP la mitinoo keta, i ko n ye ko, n lafita kaccaa la Yaya Ceesay le, because kunuŋ ko ɲiŋ waatoo muumee bee, a be audio fayila kaŋ naŋ, a be n tapaasi la, ŋa a fo a ye ko ŋa UDP la mitinoo moyi le, UDP ye mitinoo meŋ ke Bakau. I la rally, because wo mu rally ti almost. A diyaata, moo siyaata, moolu bota naŋ the whole corner of, a maŋ ke Bakawunkoolu dammaŋ ne present to, moolu bota Gambia dulaa bee to i naata wo to. Because a taata a la world tour le la, because n taata fo European tour, world tour, a taata wo le la, a naata. So biriŋ a naata wo world tour ɲiŋ na doroŋ, a futata, so moolu be a expect kaŋ ko i be a benduŋ na le. Because a be jii la airport to, ŋa moolu je le ka a fo ko media bee taata teŋ, and they have, time le be i bulu, media ɲanta questionolu dii la waatoo miŋ, or the time they would give on the minute limit, they have time limit daal. Protocololu be wo fo kaŋ, so-called protocol, because I don't call them protocol, because n lafita kuma kiliŋ fo la Gambiyanoolu ye. Wo Bakau mitinoo faŋo, nte maŋ a importantindi faŋo, because niŋ i be kafoo la siyaa je la, Gambiyanoo doolu ka taa UDP nooma, just, I want people to see me that n be ɲiŋ kafoo le kono. Note niŋ ɲiŋ naata succeed, moolu be a fo la ko n maŋ tara ɲiŋ kafoo kono. Doolu fanaalu be support kaŋ wo le la, bari a maŋ ke wo vote bee be i buloo kono, because moo kummaalu bota i nooma le. Bakau jata baa, biriŋ NCP la waatoo, moo meŋ buka kaci, Bakawunkoolu ka bula moo meŋ nooma, Dembo by force. The biggest voice in Bakau, Dembo by force. Meŋ buka kaci, aniŋ meŋ mansa kewo support a la history muumee bee kono, Gambia kono. Wo le maŋ taa meeting dulaa, duŋ UDP-nkoolu maŋ kontaani. N lafita ka wo le fo ali ye. The biggest victory, ŋa meŋ moyi n tuloo la, biriŋ nte wuluuta aniŋ saayiŋ nte mu Gambia la history kono. Dembo by force every time opposition le mu a ti. A nene buka mansakundaa la principle support. Bari President Barrow lokiita baake le. To be frank enough, ŋa a loŋ ko mansa kendoo le mu, I believe in my heart ko mansa kendoo le mu, because ŋa moo kendoolu le je a nooma. To be frank enough, maŋ fana doolu bulata a nooma, wolu foloo foloolu mennu bulata a nooma, wolu mu moo interest moolu le ti. Wolu be dookuwolu le ɲiniŋ kaŋ UDP la wo group moolu, biriŋ a ye wolu baayi jamfaa la. Still naa ŋa moolu mennu je a nooma, ŋa moo kendoolu le je a nooma, because Dembo by Force noolu, to be frank enough, moo wo moo be Gambia la politikoo kono, i maŋ haasidiyaa i faŋo ma, because hadamadiŋo ka a faŋo nakasa, because kitaaboo kara fo meŋ na, lying to your own soul, niŋ i ye Ala soosoo doroŋ, Alkuraanoo ka a safee jee, hadamadiŋo ye a faŋ suufoo le deny. For example, you denying to your own soul. Komi i be i faŋo le soosoo kaŋ de. Komi a ka munta ko daal, fani a maŋ tambi ɲiŋ na doroŋ, Ala meŋ ŋa moo daa, i maŋ soŋ a ma. N maŋ niŋ wo misaali fee de. N ka example le naati komi Alkuraanoo ka a safee ɲaamiŋ. Because tooɲaa fanaŋ be wo ɲaa, niŋ i ye tooɲaa je ko i te a fo la doroŋ, i ye i koo dii tooɲaa tanoo la doroŋ, still now you are denying to your own soul. So because tooɲaa mu Ala too le ti. Wo mu Ala le ti. So, Ba Dembo, nte meeta wo je la politikoo kono, biriŋ NCP time o, Sheriff Dibba ka wo le support, wo tumoo Jawara be jee. Moo bee ye a loŋ wo tumoo Jawara niŋ a la political semboo be ɲaameŋ Gambia kono. Niŋ election o keta 60% or more than 60% bee ate le ka a bee soto. Absolute majority a ka wo le soto. Absolute majority Jawara ka wo soto. Bari wo maŋ Dembo by Force ɲolu je foofundi. Ate Daabo ɲolu naata first people olu mennu ye Daabo cika duniyaa kono, Dembo by Force ɲolu be wo le kono. So, biriŋ UDP la mitinoo keta, i ko n ye ko, ŋa clear ɲoo sisoo soto ka a fo Dembo by Force maŋ taa jee doroŋ, ŋa a feel ko UDP, seetaani la kafoo le be kibirike nooma, bari ɲiŋ party faŋo teeta le fo i pareeta. Let me tell you example, nte de ŋa ɲoo bori n taalaa je le Sénégal, niŋ i be nte Paris. Moolu be jaŋ ne mennu ye a be France, o wala si for fonkol, o for audio forward moo doolu ye. Balla Gaye ɲolu, Ama Baldé ɲolu, ka taa, how to call it, Amat Sène ɲolu, Sénégal la ɲoo bori n taalaa, niŋ i benta France kono. A je le kibiroo ka wara, niŋ i niŋ Daabo benta. So woto n ka a je le ko, I have no difference with that, because biriŋ nte ŋa a je a be GK Airport to, awa a be Europe kono, i ko kibiri baalu bee ka a nooma. It doesn't give any sense. Babylon la tubaaboolu la president faŋolu ka naa wo kibiri baa buka tara i nooma. So ite be taa wo kibiroo ɲiniŋ na, a tara nuŋ seetaani la kibiroo ti. What does that mean? Sénégal la tiyaatarolu be a bondi kaŋ fo Oustaz le baŋ, a be diyaamu kaŋ ko ka a ye siiraŋo bondi naŋ America, a bee be yelooriŋ ne kiribu karoo. Ntelu ka jele le, because Kuccaa be kumboo la waatoo meŋ na, a be a yitandi la ko, i ye a miira nte be sii la ɲiŋ bankoo kaŋ, n bataata le. Ala be a la bataa la jookaa ɲiŋ kibiroo ti. A bataata le tooɲaa, to be frank enough. Moo kana a faniyaa fo de. Kuccaa ye meŋ fo, keebaa ɲiŋ bataata le. A bataata, bari Ala be a la bataa la jookaa ye teŋ saayiŋ. A la bataa mu muŋ ne ti, ɲiŋ kibiroo meŋ be baa nooma. Because groupe fula le be keeriŋ. Either Ala la groupe o Seetaani la groupe. Bari hani Seetaani la groupe moolu ka kibiri a nooma le. Hani Seetaani la groupe moolu ka kibiri a nooma le. Haa. Biriŋ wuloolu saareta, ɲankuma nonoolu fenketa, fali nonoolu. Suratul fo Kaafu le maŋ fo, suratul ɲaadi le, Baay Sankare ko ɲaadi le. A ye wo Kuraanoo siifaa bee bondi naŋ ko i ye safeŋ safeŋ. Biriŋ wolu maŋ ke noo mansa ti daameŋ doroŋ, ali believe me, saayiŋ tantantuluŋo la too tuta jee. A be kari jii la le naŋ, every time kuwolu le be kari jii la naŋ. Bari meŋ keta balafaa ti, UDP nkoolu faŋolu ɲanta meŋ loŋ na, meŋ keta balafaa faŋo bee siyaariŋo ti, moo kendoolu le be bo ke i nooma. The dire people olu mennu ye a loŋ they are foundation pillars. I ye a loŋ moo kenseŋ kenseŋo la wuurimoolu nooma, wolu mu tantaŋ kosilaa ti, wolu taata juubeeroolu la jee. Ka tiisaatoo duŋ, i taata juubeeroolu la jee. But I believe nte fanaŋ si n kali ɲoo ɲiŋ na, moo bee ka taa i la feŋko dulaa, wolu bee maŋ ke i la moolu ti. Coalition o taa, example o taa wo la rek, because n maŋ doyi calculate foloo, because nte be example o taa kaŋ coalition o. Coalition o la time o, moo meŋ ka kibiri President Barrow nooma, fo i ka a miira jinnoolu le kafuta jee. I buka wo moo bee je, i ye beroo fayi. Biriŋ election o siita waatoo meŋ na, nte results o ɲiŋ lamoyi waatoo, I was really disappointed because ŋa a je ko yaara faŋ, wo doolu be juubeeroolu la, i lafita kafu la moolu ma doroŋ. Moolu kana, Gambinoolu wise ta politikoo kono saayiŋ, i ka system o doo le play. Out of 1 million people le be n na bankoo kaŋ, for example, let's say niŋ 1 million people bi jee, 500,000 o niŋ UDP ye a miira wolu bee be a nooma, still now 300,000 o doo le karata naa cika koto ko wolu fanaalu ye bula, let's say, Mama Kandeh, okay, 200,000 ye bula Mama Kandeh nooma. Another 300,000 ye taa bula Doye nooma. Another 200,000 ye taa bula fenke nooma, Mai Fatty nooma. So, wo population o bee bota mintoo, i faŋo ka sii le i ye a explain. Niŋ a tara ite mu specially political analyst olu ti, i ka a fo ko ɲiŋ bee bota mintoo, because the same group le mu, i ka talaa la koteke, doo ye taa bula ɲiŋ doo nooma koteke. I ka talaa la koteke, i taa bula ɲiŋ doo nooma, because political strategy, bankudiŋ faŋolu be game o le play kaŋ, because i be i la interest o le ɲiniŋ kaŋ, i la nafaa, joŋ be kodoo dii la naŋ. I si a soto jaŋ, i ye a soto jaŋ, i ye a soto jaŋ, daameŋ diyaata i ye, i ye taa beroo fayi jee. After, i ka wo le play ali kaŋ. So niŋ i ye a je waatoo doo i ka a fo doyinkoolu ye ko, I ye a je moolu ka a fo doyinkoolu ye ko, i ye a miira moo baa telu nooma. Doyi la political strategy maŋ ke ɲiŋ ti ko ka play bankudiŋolu la mind la. Bari niŋ bankudiŋolu faŋo lafita play la i la mind la doroŋ, i si play faŋo la mind la. Because ka tara moo nene kaŋ ko i be kodoo dii la, i be a diŋo la siniŋ tiɲaa la. Wo buka wo le ko i be agree comme complicit to a criminality. M maŋ a loŋ m be a fo la ɲaamiŋ tubaabu kaŋo, Angale, Mandinka kaŋo. Comme moo ye suuɲaaroo ke, a naata i karafa feŋo la. Wo a be tiɲaaroo ke kaŋ, a lafita kukuruŋ ke la, i niŋ a kafuta jee. I ɲaa ye a je bari hani i daa maŋ kuma fo i ye de. So doyi maŋ ke political party siifaalu ti. Bari political party le be keeriŋ mennu ye a loŋ ko, itelu faŋolu ye a loŋ ne ko waatoo doo to bankudiŋo ka mistake le ke, ka minor mistake le ke pour ka i la siniŋ tiɲaa niŋ i la future. Bari itelu la individual interest kamma i te i rectify la. Itelu la haaju te jee pour ka i rectify. I la kuu kundiŋ te jee. I ka i bula doroŋ wolu, itelu, wolu ye loo. Because ali la ɲiŋ KMC election o juubee, Talib be Bensouda la election o waatoo, i ka maani botoolu sika ka i dii moolu la. Yoo, saayiŋ KMC deliver mintoo le? Wo kibiri baa meŋ be a nooma. It doesn't give any sense. Ali niŋ wuuroolu, ali dammaŋolu be ɲoo neni la, ali be ɲoo barama la. Doolu bi jee wolu ye keloo ke, i ye wolu lipa, wolu ye muŋ ne soto wo kono? I ye a loŋ, political maturity fanaŋ ɲanta futa la saayiŋ. Ali ɲanta, bari meŋ mu problème o Gambia la ɲiŋ political party leaders olu jamaa doolu bi jee, wolu maŋ pare ka moolu karandi. Wolu la party moo te karaŋ na. I be jee le doroŋ, niŋ i diyaamuta forumoolu kono, comme a loŋ moo toolee siifaa, wo bakaŋ ko toolee baakataŋo meŋ be siiriŋ Sweden, fo Alieu Jammeh le mu. Wolu le ka tara moolu attaque la la forumoo kono. Waatoo doo i si i buloo pointi, i si a fo a loŋ wullinkoolu a keta teŋ. Because ɲiŋ 2 days olu kono, n tuloo be a la, Omar Dem le respond ka a la diyaamoolu to. Ŋa a fo a ye, Omar Dem la political experience be a ɲaa baake le. Wo boyoo, no, a la luulu fuloolu maŋ taŋo le sii, wo le mu a problème o ti. Niŋ a la luulu fuloolu ye taŋo sii noo, a ka diyaamoo doolu ke, it's out of sense. Or you feel like they're coming, no, because they have no political idea, no, they have no political experiences. Feel like, you know, m mu Mandinkoolu ti doroŋ, I would support this political so and so, you know, ideologies. Well, niŋ a tara nuŋ ko Gambianoolu, moo meŋ buka ko siifaalu, how many years i be Europe, and i be bankoolu meŋ kaŋ, despite the fact that you project their systems you want to implement into our country. This is not the way wolu ɲanta political analyse la moolu ye ɲaameŋ to. Despite the fact that you are living it, but you don't blame them. Don't blame them. Moolu stage ɲaa, moolu ka bankoolu ka, i ka stage ɲaameŋ to different ways. I ka ɲiŋ bee be banku kiliŋo kaŋ, bari n ka live different way, because doolu bi jee wolu buka tubaaboolu faŋolu la kumoolu moyi. Because niŋ i buka tubaaboolu ɲiŋ la kumoolu moyi doroŋ, ite te diyaamu noo la moolu ye politiko la. Because wolu ka operate ɲaameŋ i be wo loŋ na le. First thing wo le important ka hadamadiŋolu la kumoo moyi. I ka kaŋ wo kaŋ ne fo i ka a moyi. Parce que niŋ i naata hani ntelu la Spain jee, i ka moo fiŋ jamaa je jee, i si tara jee i be kaŋo fo kaŋ, they are working, bari i ka a fo ɲaameŋ to, aniŋ i ka a understand ɲaameŋ to, i la understanding fatata. Tubaaboolu ka meŋ safee, meŋ ka fo street-olu kaŋ jamaa bi jee, banku jamaa bi jee, i la street language-olu niŋ i la, you know, thick grammar ɲiŋ buka ke kiliŋ ti. So, because, niŋ na, wo le ye a tinna nte buka i blame. Buka doolu blame mennu ye a loŋ i be siiriŋ Sweden ɲolu siifaa for over 10 years, 15 years. I maŋ feŋ feŋ niŋ kalamuta Sweden ɲolu ka operate ɲaameŋ to. Because European olu ye a loŋ ko in term of socialism, niŋ i lafita best system o je la duniyaa faŋo kono, i ka taa Sweden ɲolu le. Bari itelu ka migrate, i ka taa exile la Sweden, wo i ye taa sii jee, wo tubaaboolu ye doolu samba whatsoever, wo i ye taa sii as an immigrant, like me, nte be siiriŋ immigrant yaa la Spain ɲaameŋ to jaŋ. Bari they have no ideas. Ka diyaamu ka sii i la pukusoo kono doroŋ, ka fonkoo press, a ka be Omar Dem le rectify, Omar Dem ka meŋ fo a ye. That's very clear logically. I be meŋ implement, you should know what to implement in the national chamber. Neither MP le mu i ti baŋ, so minister le mu i ti baŋ, whatsoever. Bari i be feŋ feŋ niŋ implicate la, concerning about the Gambian personal interest, you should know it. Aduŋ meŋ be bankoo nafaa la. Anduŋ ali kana ɲiŋ ɲita moolu la fanaŋ, ali ka taa député buŋ la, pour député parti la interest kaŋ. No, député niŋ wo dunta a la député buŋ kono luŋ meŋ na, niŋ a taata wo to, a maŋ taa parti la, a taata bankoo le. Because ite wuluuta constituency le kono. Wo constituency kono, hani wo parti ti jee, ite si gaɲe wo bankoo. Hani i loota independent, i si gaɲe noo. Bari ali ka meŋ dundi députélu kuŋ kono, wo le be Gambia sayindi kaŋ kooma. Ka a je ko ali ŋa UDP faasaa, UDP nkayaa. Because UDP faŋo la political leader, meŋ faŋo be ɲaato, wo le maŋ politikoo loŋ a ka operate ɲaameŋ to. Because moo meŋ faŋo buka Gambia la luwaa le buuɲaa, atelu ka atelu koo le ke, ka wolu ke moolu ye president ti bankoo kaŋ. Moo meŋ maŋ Gambia bankoo faŋo la luwaa buuɲaa, a maŋ a buuɲaa, he doesn't care. Luwaa jumaa le mu luwaa ti, ate ka luwaa kumandi waatoo meŋ na, niŋ ate la interest siita. Bari a maŋ ɲaŋ kaloo faŋo ka ke president ti, moolu be wuuru la a nooma. Fo ali ye a miira a be ke la president ti, aduŋ siyo tambita. Ali ŋa sii ŋa a juubee. M be sii kaŋ baa time kaŋ, niŋ a tara bankoo mu atelu taa ti. A taa mu atelu le ti de, because moo wo moo niŋ i ka moolu soto le, group of people olu soto mennu ye a loŋ personally, i ka juloo ke wolu nuŋ la le, i ye juloo ke kaŋo la, i ye bula i nooma ko like a slave. I don't care to say it again. But not everybody. So you can fool some people somehow, but you can't fool all the people all the time. Bob Marley ye wo le fo a la donkiloo to. You can fool some people. It could be majority of the Gambians, but you can't fool all the Gambians. No matter what you are, what kind of political affiliation you have, what kind of philosophy or ideology you get, or creed you have, ite moo, you don't have that talent to fool all the Gambians. Nte moo loŋ. Because m maŋ a loŋ ko muŋ ne ye a tinna ko i bi naa. So ka musoolu kafundi ɲoo ma, ka doŋ ke Germany, ka doŋ ke Europe baroo bee, in all part of Europe, musoolu ye kafu ɲoo ma. I naata naa tuluŋ baa kataŋo labaŋ na ke la Gambia le. After with all that, i buka kumakaŋo moyi, i buka programme moyi. Bari ka Gambinoolu kafundi ɲoo ma doroŋ, ka kulooroolu duŋ, denikoolu siifaalu be duŋ na. Niŋ ali jiita airport to, i tara kiitaa kiitaa le fayi. Mansa fula buka soto noo bankoo kaŋ. But President Barrow is very kind president. Bari niŋ nte le mu nuŋ, nte le mu nuŋ, ɲiŋ maakaŋo doolu be ke kaŋ, wolu te ke la bankoo kaŋ. Wolu mu niidiyaa le ti moolu la bankoo kaŋ. Ɲiŋ mu hadaaɲiroo le ti, boy. Ka mansa fula sindi bankoo kaŋ. Kampaɲoo naa waatoo loŋ. Niŋ i be kampaɲoo ke la, waatoo le ka sii. M maŋ a je Mai Fatty fanaŋ felente a ye ɲoo la dunoo fanaŋ ko a bi taa sii la. Fo ŋa a je fo a be nataal doolu taa kaŋ French National Assembly ɲaatiliŋo, a niŋ a la fayilindiŋo be looriŋ. Bala Ceesay wo kari ɲina la, because a ka a fo ko Halifa le ka fayilindiŋ capoo ke, bari ŋa a loŋ a ɲinata Mai Fatty la. A niŋ a la fayilindiŋo be looriŋ French National Assembly, a ko ate be looriŋ wo to le, ko ate noo le. Oy. A naata diyaata a ye taa loo Élysée, fo France la, fo Élysée le maŋ fo ɲaadii. Place de Élysée le, président la place. A ye nataaloo ke, moolu ye a fo a taata Macron le meet. Wo ye so-called vanity siifaa le. Doesn't give any sense. A bi jaŋ, a bi bo la jee le, a bi naa la, wo, no, ka taa yaa Europe kono teŋ no. Bari niŋ i naata wolu faŋolu la constituency kono juubee, ɲiŋ feŋ feŋ niŋ, Darboe le mu baŋ, Mai Fatty le mu baŋ. Hani Amadou Ba fisaata wolu ti, how to call it? Mama Kandeh fisaata wolu ti, because i la constituency kono i ye kuwolu mennu ke jee. Niŋ GMC nkoolu ka naa loo ntolu ye ka a fo ko haa, saayiŋ i bi naa député bondoo to. I la council kiliŋo ɲiŋ faŋ be wolu fita la ko ɲaamoo i ye i la bagaasoolu koo. Haa, i la council kiliŋo ɲiŋ. Because wolu bi jee le doroŋ ka ɲoo faasaa doroŋ ka a fo haa, mu baadiŋ kiliŋo, ntelu le mu family kiliŋo. Baadiŋo ɲiŋ, it's true, it's important, i ye a support, bari moo bee la interest kaŋ. Niŋ a tara mansayaa le ɲiniŋ kaŋ. Bari ite la interest kaŋ, wo te ke la de. Haa, i baadiŋo cika ko i be wo support la bankoo kaŋ, ko ite la personal interest kaŋ. Ali lafita bankoo private la ka a ke ali taa ti, wo te ke la. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum, Gambien yi. Tey man maa ñëw fas yéene the last defender of APRC, ñëw pour waxtaan ak doomi réew mi. Jëg naa wax ci media bi, jëg naa joxe information, waaye boo gisee dara, dara tax. Waaye alhamdulillahi rabbil alamin, ñëwaat naa back. First of all, waxoon naa leen fii ne on the 29th of November, di ngeen dégg announcement bi nga xamante ne bu jógee ko ci Gambia government. Kon nag doomi APRC war ngeen a génn si taxaw, taxaw bu dëgër, ngeen xam ne di ngeen am gan bu war a ñëw ci biir réew mi. Ñépp gis nañ ne réew mi APRC moo ko mun a yóbbu. Président Yaya Jammeh moo mun a yóbbu Gambia ba fu mu war a àgga. Àdduna bi yépp, United Nations, EU, ECOWAS, gis nañ ne Gambia, président Jammeh ak APRC ñoo mun a yóbbu réew mi am jàmm. Moo mun a yóbbu réew mi am développement. On the 29th of November, su neexee Yàlla, ku nekk di nga dégga lu seddal sa xol, te kenn du si mun dara. Because ñun ñépp xam nañ ne European Union ak xaalis bu ñu donate Gambia yépp, def nañ seen investigation pour xam lan la government bi liggéey. Waaye mënuñu am results bu nga xamante ne dafa seddal seen xol. Loolu indi na waxi sew ci biir European Union seen diggante ak government bu Gambia. Donald Trump wax na ci biir Amerika, musuta joxe 250 million US dollar ci government Gambia. Waaye government bu ees bii nii, coalition bi mu taxawee ees, wax nañ ne Donald Trump moo leen donate 250 million US dollar. Donald Trump deny na loolu. Pledge bu ñu pledge Gambia, European Union ñu wax nañ lu leer. Ñu ne musuta ñoo joxe 1.45 billion US dollar to the Gambia government. Ñu ne ñoom pledge lañ def, te jël nañ 345 million US dollar jox ko government bu Gambia pour ñu seet seen agreement bi ndax gaa yi dinañ ko def oo duñ ko def. Su fekkente ne xaalis bu ngi leen jox du liggéey ñoom lu ñu waxtaan ak ñoom, ñoom seen pledge bi duñ ko mën a continuer, dañoo stop. Ñu ne loolu dal na dëkk yu bëri bëri in Africa. Kon ñun Gambie ni ñu taxawoon si tali bi di tàccu, di yuuxu, di wax ne even ganaar yi léegi dinañ lekk xaalis ci biir réew mi. Nañ delluwaat fu ñu jógee. Ñu ne doomi Adama boo xamut fooy jëm, dellool fu ngay jógee. Waaye on the 29 mooy last car arrest, mooy bomsel bi bi nga xamante ne bu riiree rek ñëpp xam ne am na ku dugga si ci biir réew mi. Te inshallah balaa 15 of November dina am gan bu jógee ko EU ak UN, ñaar lañ, dina ñëw ci biir réew mi fii. Te boo leen ko déggee, boo leen ko gisee rek, ngeen xam ne léegi fight cyber warriors taxaw nañ ci biir réew mi. Di ngeen xam ne dëgg moo taxaw ci biir réew mi. Dinaa leen wax leena, government bi du dem. Te booy naa fatal ko last month, waxoon naa fi audio ne dina dem ba président bi ci boppam dina wéet ci cabinetam bi, bu gëstuwee du gis nit. Ndax dina am ay ministres yu bari ñi nga xamante ne def nañ seen plan pour ànd ak 3 years jot na. Dinañ resign, te ku nekk dina ko dégga. Ndax ñu ngi ci gannaaw 3 years jot na. Waaye nag ñun APRC, 3 years jot na, ñun suñ yoon nekku ci. Bu gaa di def seen agreement bi, bokkuñu. Moo tax ñu bëgg a APRC supporters, militants, ñi nga xamante ni dañu déggu ci Yaya Jammeh, jàppale mu dëgër fu ngeen téye. Inshallah November dina jee takk. Inshallah bu Yàlla àndee, November dina jee takk bala ñu dugga December. Moo tax rally bi ñëw, ku nekk da nga war a góorgóorlu dem jënd asobi bi pour wone sa bopp. Pare nga pour Yaya Jammeh ñibbisi si biir réew mi. Te inshallah dina ñibbisi si biir réew mi very soon. Musuma taxaw ci audio di wax affaire Yaya Jammeh ñëwam. Waaye nag time moo jot. Te Yàlla moo dee jox doomi Adama pour nga wax. Yàlla moo dee jox doomi Adama pour nga gis. Te man mi wax, lu ma xam, Yàlla rek a ko xam. Waaye nag lu ma la wax mooy 23rd of November jege na ak 29. Kon nag na ñëpp génn si dem Banjulunding ci Golden Mega Rally APRC, ñu dooree fecca bi foofu. Foofu la ñoo wone ne ñu ngi stand by pour dugga ci airport bi pour welcome suñu gan bu mag bi. APRC, képp ku bugg a Babili Mansa, gaal bi taxaw na. Ku nekk nga try nga teel a dugga bala mu fees. Waaye fii laa lay yemal. Jërëjëf.